Yana, yana de photo bokra. Abo bithi ri tong thang khe ekdom 3.5 bosoro tin bar le na nang. Line, mane line, ekdom Thangsa mane borokni life. MC no chwng ang niji bektigoto tin bar chithi. Chini education department phaiye, anytime phaiye. Hambai. Aswk bosorni yagulo tini puila first Bortolani je Maharajarokni simalwngo khum kaijakma nukha, naithotok khaijakma nukha, Khumulwng do khum baino mwchangwi tongo, phiyaba o jaga khe bolong wngwi kachra khubijak tongmani tini atomsa nukphaikha, bahai feeling khai sir? Belai kheno hambai chini media rokno. Tini chini bubagra thwithanai Sri Sri Hind Maliya Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni 118 tomo bini achaimani sal. O salo tini oro o chwng kwbangma dal bidalni khumni buphang chwng oro kaikha. Abo puila ono chwng hambai ma rwo chini YTF ni borokni, bishesh khe chini president Suraj Debbarma tai bini logi songrok. Borokni uansukmani, borokni khakamani, omono hwno new generation. Ei new generation ni je uansukmani belai kheno kaham. Obo tini bai romdi bisiba, ari bisiba hwnjago 25-30 bosor swkang kaikha hwnkhai. Obo bo Khumulwng hai pura elaka mo pura chini bubagra rokni simalwng. Ekdom kaham wng sugwi tongkha mung. Hai phano kokrwi belai kheno jorani bisingtwino obo kaijagwi tongo, karon chwng buini sakao aswk nirbhor khlaiyawi, karon chwng wairi wai kwbangma nini state phano wngthung, ADC mane, bibhinno NGO phano wngthung, kwbangma salaijak. Yang se phaijak. Hingkhe chwng nukha je chini oro o, tamkhe municipal corporation, agi khe municipality, aboni pore state government o bo bar bar sajakha, kintu tao porjonto omo khlaijakya. Hai phano chwng bongni sakao tai chwng aswk mane nirbhor khlaiyawi chwng tabuk chwng bai chwngno chini jehetu ADC prosason tongo, thinango borokno chini forest department tongo, borokni sakao no chwng daityo rwjaknai. Tabo chwng bai chwng khailai tongkha. Chwng bai chwng khailai tongo. Buino nai wngliya ta? Buino nai wngliya, buino nai, buini sakao nwng jodi no uansukha hwnkhe abo ta uansukma hai tei wngya wngkha. 184 jona rajani bisingo koi jona raja o jaga o sokjak khana, simalwng wngkhana sa? Ang ani thani le ekdom kubui kok. Data kwrwi. Tatal saito lab kwrwi, ang ani thani kun data kwrwi. Hai phano chini bubagrani bosongni kwbang kukno o jaga. Kwbang kukno o jagano bongni simalwng. Obo kaisa kwthar jaga. Karon bubagrarok, bubagrani bosongo achainani bo abo kisa misani kok ya. Tini salo bomo hai muitu khaina muchung kwbangma kami amchaio chini Tiprasa rok rajani simalwng boro, boro thwikha, boro sokjakha sai si maya. Tini ni salo kwbangma jagano sorkar babe bon khaibo palaijagwi tongo. Hwnkhe tamo message rwna muchung sir? Tini ni salo bishes khai norokno hambai ma rwo, tabukno social media ni jugo. Norokni bisingtwi chini lukurok, kamini lukurok nogo nogo tabuk Android nini phone tongo. Nini iPhone theke chengwi nai kwbangma phone rok tongo. Kintu borok sai mankha, bong nokni bisingtwi ni sai manai, chwng je tamo khlai tong. Abo chwng to oro tongtwi jori kebono phone khai to khoroksa sai mana, kintu nok moto jotto borokno naio je ang tini omono muitu khai rwna muchungo. Omo hai kheno chwng chini bubagra bosongni joto bubagrarokni bongni jarwi se chwng tini oro, bongni jarwi se chwng tini oro nok huk kaham kaham lekha pora khaiwi doctor, engineer, officer wnglai tongo. Borok jodi o 184 jona raja jodi kwrwi hinkha khai, chwng oro bubagrani bosong hwnwi sida sinijak kha mo ba. Tini kwbangma borok sao je bubagra kwrwi, bubagra sabo, boroni bo bubagra, bubagra mungsa khailengya. Je mungsa khailengya hwnwi sanairok norok bo jaga bachaui tini oro politics thwng tong. Sabono base khai nwng oro rajniti thwng tong. Aptwi rok samani chaya. Boni bagwi jara abono bubagra kwrwi, bubagra tamo khaikha hinwi sanai. Mainly jara tabuk bishes khai je Communist Party ni jara Tiprasa rok, borokno buini bwsa to himphano mwchango. Chini borok himang khai belai khe khao nango. Boni bagwi chwng sao, bubagra rokno borom rwdi, bubagra rokno muitu khudi, o ha je chwngno swnamwi kwlangnai, o hano je protect khai kwlangnai, borokno chwng muitu khaina nango.